Sencillamente hipócrita, perversa, te burlaste de mí con tu sabia fatal, me envenenaste y sé que inútilmente me enamoré de ti. Y sábelo, escúchame y compréndeme. No puedo, no puedo ya vivir. Como hiedra del mal te me enredaste. Y como no me quieres, me voy a morir. Bonita letra, ¿verdad? ¿No te recuerda nada? Debería de pasarte parte de lo que ganes, porque tú se la inspiraste. Hipócrita, sencillamente hipócrita, perversa, te burlaste de mí con tu sabia fatal, me envenenaste y sé que inútilmente me enamoré de ti. Y sábelo, escúchame y compréndeme. No puedo, no puedo ya vivir. Como hiedra del mal te me enredaste. Y como no me quieres, me voy a morir. Por algo está el cielo en el mundo, por hondo que sea el mar profundo, no habrá una barrera en el mundo que mi amor profundo no rompa por ti. Amor es el pan de la vida, amor es la copa divina, amor es un algo sin nombre que obsesiona al hombre por una mujer. Yo estoy obsesionado contigo, el mundo es testigo de mi frenesí. Por más que se oponga el destino, serás para mí. Por alto está el cielo en el mundo, por hondo que sea el mar profundo, no habrá una barrera en el mundo que mi amor profundo no rompa por ti. Amor es el pan de la vida, amor es la copa divina, amor es la vida. Valiente, fresco.
que se enoja, niña. Porque me ha desobedecido. Le prohibí que me trajera serenatas. Ay, niña, ¿y si se le ocurre a usted prohibirle que le enamore? Se lo he prohibido también. Pero pidiéndole a Dios que no la oiga, ¿verdad, niña? Refugio, no seas igualada. Ay, ande, no se haga, niña. No rompa por ti. Bueno y dorado. Con alas, yo podría ser un buen tipo. Uno, dos, tres, arriba. Señor Mercurio, ¿qué puedo hacer por usted? Ahora quiero que me arregle estos zapatos y que los arregles rápido. Está bien. Estos zapatos estarán listos para mañana. No me sirve. Tengo una cita con Atena y tengo que verme lo mejor que pueda. Arréglalos para las tres o te... Iré al restaurante Popodopoulos a comerme un perro caliente para que me dé fuerza. Espero que te atragantes. Querida, suavecito, ¿eh? Mira, tenemos mucho tiempo para un pequeño viajecito. Ahora, ¿preparados? ¿Listo? ¡Fuera! ¡Mira! ¡Tengo alas como un ángel! ¡Vuelo! Ha ha ha!
Ahí está, señor Mercurio. Todo por primera clase. Son flojos, pero yo lo despertaré. Es divertido, ¿Les gusta volar, Bueno. Papi tiene alas como un ángel. Me gusta volar.